ꯈꯨꯂꯣꯟꯅꯕ ꯌꯥꯡꯗꯧ ꯂꯝꯕꯤ, ꯈꯨꯂꯣꯟꯅꯕ ꯌꯥꯡꯗꯧ ꯂꯝꯕꯤ. Imagination, life is your creation. Come on, Barbie, let's go party. You're my doll, rock and roll, feel the glamour and pink. Kiss me here. You can play if you say it's lasting, it's fantastic. You can brush my hair, undress me. Be my friend, let us do it again. Hit the sound, so let's go party. Come on, Barbie. The best tie, and the best tie goes to contestant number 43. Best tie, contestant number 43. Subtitle, it's best skin, and the best skin goes to contestant number 6. Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party. And the next subtitle is best smile, and the best smile goes to contestant number 1. Good evening, everyone. My name is Nimso Terangpi and I am 5 years old. I am from Diphu, Karbi Anglong. Thank you. My name is Bonmili Rongpharpi and I am 7 years old and I am from Diphu, Karbi Anglong, Assam. Thank you. Good evening to one and all present here. My name is Dipshikha Jain and I am 11 years old. I am from a beautiful place known for its natural beauty named as Diphu, Karbi Anglong, Assam. And I do believe that confidence is the key for unlocking inner beauty. Thank you. Good evening, everyone. My name is Nistha Hazarika Timungpi and I am 12 years old. I am from a magical place called Diphu, Karbi Anglong, Assam. Thank you. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Roshni Baswar and I am 15 years old. And I am honored to be here tonight representing my wonderful city called Diphu, Karbi Anglong, Assam. Thank you. আপোনাবিলাক নগাঁও গৈছিলে যে? Yes. Dancing আছিলে ইয়া মডেলিং কিহত আপোনাবিলাক মানে এনেকি? আৰু আমি কিমান মডেলিং কৰিছিলোঁ। কোনটো ইনষ্টিটিউটৰ পৰা গৈছিলে আৰু? আমি ডান্স ক্লাছৰ কিবা পৰাহে, থ্ৰুৰ পৰাহে গৈছিলোঁ। Dance class. Sing Dance Academy. ইয়াৰ পৰা গৈছিলে আৰু? Yes. কম্পিটিশ্যনটো ক'ত হৈছিলে? নগাঁও। নগাঁৱত হৈছিলে আৰু। ডান্স কম্পিটিশ্যন হৈছিলে? নহয়, মডেলিং হৈছিলে। তো আপোনাবিলাক মানে কি কি পাইছে আৰু মানে জিকিছে? মানে আপোনাৰ পাৰ্টিচিপেশ্যন কেনেকুৱা? পাৰ্টিচিপেট কাৰণে আমি পাইছোঁ চাৰ্টিফিকেট, এণ্ড মই second runner up হৈছোঁ। আৰু ইয়াৰ পৰা কিমানজন আপোনালোকে গৈছিলে মানে? ইয়াৰ পৰা আমি চাব গ'লে ছয়জনীহে গৈছোঁ। ছয়জনী গৈছে। অঁ। তো আগতো আপুনি কি মডেলিংতেহে যাব বিচাৰে নে ডান্সত যাব বিচাৰে? কিবা এটা মই মডেলিং কৰিব বিচাৰোঁ। আচ্ছা। তাত কেইজন পাৰ্টিচিপেট কৰিছে? বেলেগ বেলেগ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা আহিছে আৰু? আহিছে, বহুতেই কৰিছে। Thank you. অঁ, আমাৰ ডান্স একাডেমি চলে ডিফুতে। তো আমি ফাৰ্ষ্ট টাইম গৈছোঁ মডেলিং কাৰণে। তো আমাৰ ছয়টা পাৰ্টিচিপেণ্ট আমি পঠাইছোঁ। তাৰ পৰা আমি কেইটামান জিকি আহিছোঁ। Second runners up, third runners up দুটা আহিছে কেটেগৰী হিচাপত। আৰু আমাৰ আছে best skin, best smile, best stylist আহিছে। তো আমাৰ আশা কৰোঁ কি আৰু নেক্সট টাইম ভালকৈ আমি কৰোঁ আৰু ঢেৰকৈ ডিফুৰ পৰা আমি পাৰ্টিচিপেট পঠাব পাৰোঁ। তো আমাৰ প্ৰগ্ৰামটো হৈছিলে নগাঁও, আমি ডিষ্ট্ৰিক্ট ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰিছোঁ কাৰ্বি আংলং। আমাৰ প্ৰগ্ৰামটোৰ নাম হৈছিলে ষ্টাৰ বেলা আছাম। তো আমি তাতে পাৰ্টিচিপেট কৰিছিলোঁ। আৰু আপোনাৰ ডান্স একাডেমীৰ নামটো কি আছিলে? আমাৰ সিং ডান্স একাডেমি ডিফু। হয়, এড্ৰেছটো ইয়াতে কি হয়? এড্ৰেছটো আমাৰ near Glass Corner, Diphu Main Market. ইয়াতে মানে কি কি শিকায়? ডান্স হওক আৰু মডেলিং হওক? আচ্ছা, আমি আগত আমি ডান্সে শিকাই আছিলোঁ। তো এতিয়া আমি মানে recently modelling B start কৰিম বুলি ভাবিছোঁ। তো ফাৰ্ষ্ট ষ্টেপ এটা লৈছোঁ, তো ছাকচেছ পাইছোঁ। নেক্সটত আমাৰ মডেলিংটো ষ্টাৰ্ট হৈ যাব। কিমানজন গৈছিলে আপোনাৰ এইখিনি? চ' আমাৰ ইয়াৰ পৰা টোটেল, একচুৱেলি আমাৰ ইয়াত ৱৰ্কশ্বপ হৈছিলে, তাৰপিছত অডিশ্যনছ। তো অডিশ্যনছত আমাৰ ক্লাছৰ 10জনমান ছিলেক্ট হৈছিলে, তাৰপিছত পাৰ্টিচিপেট কৰিছে আমাৰ ছয়জন। ছয়জনৰ পৰা ছয়জনৰ জিকি আহিছে, কিন্তু মানে best smile পাইছে, বেষ্ট ষ্টাইল পাইছে, বেষ্ট স্কিনত পাইছে। আমাৰ মানে মডেলিঙত কেটেগৰী থাকে, তো সেইটো হিচাপত চবে কিবা না কিবা এটা লৈ আনিছে। আমাৰ ইয়াত মানে 3 ইয়াৰ্ছ পৰা ষ্টাৰ্ট হয় ডান্সিংটো, আৰু মডেলিংটো হ'ব 3 ইয়াৰ্ছ পৰাই হ'ব। তো আমাৰ মানে ক্লাছিকেলটো আমি নকৰোঁ, আমি ৱেষ্টাৰ্ণটোহে ফ'ল' কৰোঁ। আমাৰ এডাল্টৰো আছে, মমছৰো আছে। তো আপোনালোকে আহিব পাৰে, চাব পাৰে, একবাৰ ভিজিট কৰিব। প্ৰীতম সিং হয়, মই খটখটিৰ হয়, ডিফু আহিছোঁ ইয়াত। আমি অহাটো মোৰ বহুত বছৰ হ'ল, আমি ইয়াতে এতিয়া স্থায়ী হৈ গ'লোঁ আৰু। So, thank you. Ladak sir aphansi aphrangsi kechoro parpiklo he, dak dance kapadun pensi nelitum ke la workshop do pu dak kachinilo. Workshop lo-andun masi mathathe je lahai osomar lapuson chepatedun thekji pu ke he. Neli sopi ke bita bihek lang, amatsi sir aphan ta pulo. Lake ajat ta thekthelang, kosonsi padunpo, lam ta buji pame kai kelang, nonsi lam ta charli langle pu. Sitame sir abang pulo kalilo experience han, hai rem ke aphi lamlo pu jalo he. Amatsi sir abang ta to audition along, selection along atum an ke padunnon pu nangkipu amatsi nelitum ta kabor-idun jatlo. Angdeng mane la hadak do-o mati di, category do-o, latum aphan abangke kids atum ta A, B section do. Non la neli sopi atum kapuridun abangke A section lo he. Anke first, second, third lahai abangke longdunde sitame la inut abangke best la skin aphan tangho, hala inut Bonmili pu abangke lake smiling aphan lo he. Latum banghini anke halatum, oh, halatum abang ta kaprek. Neli sopi abangke Nimso Terangpi. Pi ha? La best skin tang. Labangke mo apor pen lang-ikbompo he. Jongsi non ladak sir le nangcherapdun ason ba akaprek atum ta avarsai lapu mesen ason do cherap chetodun dobom pulote, aso ta ning hang pulote pidunbompo. Non mat ke neli sopi ke aning hangpik pu ta chinine lang. Padun nai ngene padunlo pu aphan chot lang ke. Lasi mo la langrai-ikpo he. Neli sopi amen abangke Nistha Hazarika Timungpi. Mane labang longdunlo, first runner longlo. Lapen eson abangke skin ahin best skin longlo. Lason ilo neli sopi abang longdun ke. Neli hen pachini kangtung abangke lalo aphrangsi abangke tamne neli sopi abang asong ko pen hedi. Modeling tangho, mate kekan tangho, ketun kedang lason hedi aning hangpik. Aning hangpiklo lasi nelitum abang mathalo je dak Singh Dance Academy along asong ko pen nangpadunlo hedi. Class 1 pen nangpadunlo up to non class 6 anlo he. Nangpadun pen ke non first time lo la modeling workshop patilo ladak. Lapen ke audition enlo. Audition en pen alangphan select ponlo he. Select pon pen ke Nagaon biponlo hedi. Nagaon biponlo lasi to tangte dunnang te pulo he. Padunnang te pulo dak ta training pilo he. Training pilo modeling a Miss Nandini Miss vanglo. La alang nini nithom thanlo. Lapen ke to dun rinti nang pulo dun rintilo. Dun rinti pen hadak chepatidunlo, chepatidun pen mane neli sopi aphan longji pu ke chemathathe he. Mathathe voiphit sitame aphi abangke je Nistha abangke lason longlo, best skin longlo, lapen ke first runner longlo, lason le he lapen ning charongpiklo, ning charongpik athe mat ke nelitum abangke ajat ta thekdundepin lang. Thekdundepin lang masi neli sopi aphan ke thek-olo pusi chemathalo he. Neli sopi aphan ke thek-o pusi chemathasi nelitum abangke ning charongdunpiklo he. Lasi choro parlo, inut aphan choro damji abangke designer. Designer Miss aphan Maluk Rupi pu lake alang best designer lo, lasi nelitum aphan ke designer nangthandunlo. Je first abang costume pidunnoi labangke traditional. Traditional pidunnoi, traditional det pen western abangke lason lason le pidunnoi pu jalo he. Lasi gutei designer lo. Designer lo alang methang masi keroi aphan ta hedi, mane tailor hedi, tailor aphan ta alang methangsi nangripilo, hadak ponoi pulo roidamlo, hatum aphan ta choropiklo. Mane Maluk Rupi teacher lo, teacher mane lake dance ya teacher abang he. Lasi modeling aphan abangke alang workshop biponsi Nandini Miss aphan hanglo. Hang pen lasi nelitum chepatidunlo, lasi kelong kelonglo aso asa sitame longdunlo he. Si ning charongpiklo. I Karbi Anglong arat aphan pachinu kangtung ke lapu henlo. Je osomar atum jongsi aning kehangvek pulo tangte, si api apo atum ta asap opang ke chepakostodun chet nangji ma pu. Neli ahin pen message pi kangtung ke. Api apo atum jongsi asap o chijurdun chet, paphrangdun chet pangte, osomar atum paphrangji. Lasi kekosto pute kosto ba duk-o he. Duk-o voiphit sitame, asap o chebor-idun chet pulo tangte, osomar atum hedi aphrang damji. Aphrang damji lapen kethek ang pondangji. Kethek abang ta thek ponbompo. Oso jongsi kethek aning hangpik pulote api apo abang iridun nangne. Asap o ke bor-idun nangji. Neli ahin pen message pi angtung ke lahenlo. मैं दीपशिखा की मम्मी बोल रही हूँ। तो आपका लड़की वहाँ जीत के आई, कैसा लगा आपको क्या? बहुत अच्छा लगा सर, बहुत अच्छा लगा। मतलब एक पेरेंट्स को जैसा लगना चाहिए वैसा। तो आपका लड़की यहाँ कितना दिन से मतलब डांस हो रही है? यहाँ साल 1.5 साल हो गया सर।